Bann kamarad, bonzour. Alor, zordi, mo'nn pas, apre 2 mwa depi mo dernie video lor McDo, kot pa ti ena mayonez, pa ti ena leti, e mo ti anvi donn zot enn ti update. Alor, sa zour la, kan mo ti al kot McDo, e ki bann la pa ti ena mayonez, pa ti ena leti, letan mo'nn fer mo tapaz, e bann la inn ale, mo'nn get zot bien ki zot pe fer, e zot finn met tou sof leti, me sa kout la, kan zot refer dipin la, zot finn donn mwa kornison, onion, mayonez, ki avan zot pa ti finn mete dan dipin la. E zordi, apre 2 mwa, donk mo pa al laba souvan, mo pa tro kontan al laba souvan, bref. Me apre 2 mwa, mo dir, mo'nn pas Cascavelle, mo'nn pas devan McDo, mo dir, ale, mo sey get enn kout isi so servis kouma ete. Alor, letan mo pas dan drive-in, mo dir bann madam la, zot ena leti? Avan mo order. E madam la dir mwa, wi, nou ena leti. E mo dir, kornison, tousala zot ena, savedir si mo komann enn Big Mac la, savedir tou pou korek. Dir mwa, wi, tre bien. Aster, enn zafer komik pe arive. Anfin, li aberan, me kan zot pena leti, pri la res parey. Selman mamzel la, letan mo'nn demann li tousala, li'nn gagn konpran koumadir mo pe demann li met plis leti ki normal. E par kont, mo'nn dir, donn mwa boukou mayonez. Ok? Mo montre zot so resi enn kout. Zot inn fer mwa pey 10 roupi pou extra leti e extra mayonez. 10 roupi pou zot. Atann, san switch sa kamera la enn kout. Voilà, sa se la faktir. Extra lettuce, add mayo sauce, 10 roupi. E bon, dipin la, la, hein, bon, mo'nn gagne so extra leti. Bon, zot touzour pa pe met mayonez la, lao, pa kone ki zot rol. Mo'nn gagn mo kornison, mo'nn gagn mayonez, ki tro boukou mayonez, mem sa kout la. Alor, li interesan, parski kan pena mayonez, so pri res parey, me kan to demann enn tigit anplis, be, li charge twa pou sa. Donk, sa, se enn mari gro problem de customer service, se enn mari gro problem de care for the customers. Mo pa kone kouma zot pe explik sa, mwa, se du foutage de gueule, an fet. E problem la, se ki Morisien, nou tro res trankil, ke se swa pou bann zafer ki gouvernman fer, ke se swa pou bann zafer ki bann konpagni ki pe ofer enn servis o pep fer, nou res trankil, nou nek aksepte tou ninport kwa, e se koumsa ki zordi, bann la pe mont lor nou latet, bann la pe fer sa ki zot anvi ar nou, nou pena enn minimum de standard pou zot, se tro demande d'être servi correctement dans ce pays-là. Vreman, se tro demande. Alor, vwala, se larezon pou lakel mo fer video toultan. E mo sir pou ena dimoun pou kritike, pou ena enn ta ti ninport ki pou trouve ki li normal, les li, sa la boug la, tou kout li plengne. Me si tou dimoun ti plengne enn tigit, mo pa ti ava bizin plengne sa kantite la pou tou kalite kiksoz. E kanta bann dimoun ki pa kontan get bann video la, li extra sinp sa. Zot al lor Facebook, zot vinn lor mo paz, zot klik lor sa trwa ti pwin lao la, zot blok mwa. Lerla zot pa trouv okenn mo bann video. E la zot pa kapav plengne. Li mari sinp. Donk vwala pou zot, mo espere ki zot si, zot kapav plengne kan zot trouv ninport kwa ki pe arive, kouma sa gro ninport kwa la. Pa les tou lor mwa, ok? Vwala kwa. Partaz video la, e mo pou tag McDonald ladan pou montre zot ki li pa normal. Li pa normal. Sa fer sinp pou zot. Li pa normal. Ale, bye bye pou zot. Finish.